Mesdames, Messieurs, je suis très heureux, au nom de l'Académie des Jeux Floraux, de vous recevoir aujourd'hui. En fait, cette assistance me rappelle les heures, les belles heures, non pas de jadis, mais de l'année dernière, où la salle Clément Cisor, où vous êtes installés, était aussi pleine pour le concours de slam. Nous avons eu, à ce moment-là, une audience assez spectaculaire et nous voici à ces belles heures retrouvés. Donc merci d'être là aujourd'hui pour ce récital qui va nous être donné par un groupe que je vais vous présenter. En première partie, si je puis dire, vous aurez Madame Amalvi, Capucine Amalvi, qui fut notre première lauréate du prix international de slam, car l'Académie des Jeux Floraux, si vieille soit-elle, s'est mise au goût du jour en honorant les poètes slameurs. Et Madame Amalvi fut la première lauréate de la longue série maintenant des 7 siècles à venir qui nous permettent de célébrer le slam. Et la fleur qui est attribuée pour le slam est la marguerite. J'espère qu'elle va bien, la marguerite. C'est la rose d'argent. Ah, ça c'était la chanson poétique. La chanson poétique, oui, parce que le slam, c'était Juan Hossein, qui va être introduit maître à jeu tout à l'heure. Voilà. Mais votre musicalité n'est pas loin, d'ailleurs, de la poésie et du slam. Et puis en deuxième partie, nous accueillons un groupe de jeunes étudiants de l'université Jean Jaurès qui ont, sous l'égide de M. Léo Huard, mis en voix des poèmes de tous nos maîtres à jeu. Nous avons dans notre académie 2 catégories d'académiciens, des mainteneurs, ce sont les successeurs des 7 qui nous ont fondés, et puis les maîtres à jeu. Les maîtres à jeu avaient pour habitude d'être recrutés parmi les lauréats des Jeux Floraux, et ils devaient avoir 3 fleurs pour intégrer le corps des maîtres à jeu. Et voilà que depuis quelques années, nous avons renoué avec cette tradition qui consiste à intégrer dans le corps des maîtres à jeu des poètes. Et M. Léo Huard, qui est étudiant en master 2e année de littérature à Jean Jaurès, a, je dirais, picoré, ça et là, mais avec une très belle intelligence, vous allez le voir, dans les recueils de nos différents maîtres à jeu pour composer ce récital. Avec, bien sûr, notre langue française, mais aussi notre langue occitane, que nous honorons au sein de nos concours. Et puis, ce récital sera accompagné par un groupe instrumental et vocal, Sol, qui vient lui aussi de l'université Jean Jaurès, et vous le verrez, tout cela donne, puisque nous avons eu la première à l'université il y a quelques semaines, donne quelque chose d'assez extraordinaire. Donc merci d'être là toutes et tous, merci à ceux qui vont nous réjouir et nous enchanter pendant l'heure qui vient. Comme si l'on pleurait, j'ai volé vos yeux d'émeraude, attrapé vos joues d'enfant, les ai croquées sans discorde. Nobles hommes, ayez pitié, à ces caresses, j'ai brûlé tous nos baisers,
me suis vendue à l'ivresse. Sombrement je réveille moi, mes nuits sont tapies de chimères qui laissent dans mes draps et qui se meurent sous mes paupières. Mais regardez-moi, mes bras n'ont que lui comme port. Je suis vulnérable, triste sort, ma peau aliénée par son Qu'importe le péché, je suis à lui. Et moi j'ai croqué dans la pomme. Ève n'a qu'à bien se tenir. À moi l'enfer si j'ai cet homme. Cet enfant que je fus s'en vint à moi une fois, inconnu son visage. Il ne dit mot, nous cheminâmes, chacun fixant l'autre en silence. Nos pas, rivières s'en allant, inconnus. Les racines nous ont réunis au nom de ces feuilles qui voyagent dans le vent. Nous nous sommes séparés, forêt écrite par la terre, comptée par les saisons. Toi, l'enfant que je fus, approche. Quoi désormais? Pour nous unir et que nous dire? L'iscle serve las regos, des rires bauches, des drôles venus des lacs. L'île porte les stigmates des rires de crécelles d'enfants venus du large. Inventaven l'un per l'autre historias fantasticos. Hi havia de balenes, de langue curiosa. Hi havia tas paroles ornades de sal e nostres lagrimes vertadieres, quand l'estiu trisculant nos rendió étrangers l'un à l'autre. Nous inventions l'un pour l'autre des récits fantastiques. Il y avait des baleines au langage curieux. Il y avait des paroles ornées de sel, et nos larmes véritables, quand l'été déclinant, nous rendaient étrangers l'un à l'autre. Enfant de l'instant, je suis né pour chanter ma sonade. Hier, aujourd'hui et demain, dans le sourire du rêve sonore et du souffle que je porte au cœur depuis Douala, là-bas, pas si loin d'ici, où j'ai poussé mon écrit de poésie. À l'ombre des tauriers m'enseignava tus jocs. Havíem partejats e carejava de trésors dins de potxes traucades. À l'ombre des étals, je goûtais à tes jeux. Nous n'avions pas 10
charrier des trésors dans tes poches trouées. Toute enfance blessée garde dans ses plaies des mots abrupts, retenus sans cerf-volant et portés en silence. Avec l'agilité d'un animal, apprendre des assourdissants, afin de libérer les opéras solaires en marge. Peu à peu s'édifie l'évasion, glissant de trigues vivaces aux envols de rémiches primaires libératrices. Alors l'enfance blessée conquiert le quotidien, fascinée par l'éclair transitant à l'entame de l'obscur, en saison résiliente perçant l'écorce du cœur. L'enfance est une clameur au mystère des ramures. Que t'ajulavi, que portavi a monde, cum l'ange s'amunta de captaseo. Je te berçais, je te portais au monde comme l'ange, au chemin tracé, s'envole vers le ciel. Net sabi qui pars numa, n'eros pas solament incarnat, qu'eras mes lluny déjà sul camí de la consciència. Je ne savais point te nommer, tu n'étais pas encore seulement. Tu étais déjà plus loin sur le chemin de la conscience. Qu'eros belleu lo nom d'un poeta, la sua âme, la scène du corps desveillata en fi, au calme impassible, ou venin de la vita vidante. Tu étais peut-être le nom d'un poète, son âme, la cendre d'un cœur, sensible enfin dans le calme paisible, tumulte de la vie. La nostalgie, une douceur de l'enfance sur les sentiers de la destinée humaine. La nostalgie, le songer sur l'étang, une parole à reverdir l'infini de l'oubli. La nostalgie, la mémoire éclaire le rêve dans l'attente et la patience sur les chemins de l'exil. Isios Ulisses, dis un murmuri al dedins de Macaunas, et passejava ta lengua et son parfum de figues sus mas magres surbendas. Tu disais, Ulysse, dans un murmure, au-dedans de mes pommes, en promenant ta langue et son parfum de figue sur mes maigres offrandes. À force de fleuves, ma cartographie, chorale de comptoir qui réveille les villes muettes. Oh, bouteille, éternel cadavre que mes nuits enfantent à cheval sur ma jeunesse. J'avance débridé vers l'immense. Te voglio retrobar, Brola, retrobar aquele giorno de ventadas que escalpravam ta cabeladura de sable et de sable. Je veux te retrouver, retrouver ces jours de grand vent qui sculptaient ta chevelure de sable et de sel. Nous l'avons détiré berceau, de champs de blé remplis, verdoyants dans la nuit. Instantment cerravas la neumas, amar-ta sarada, era pas home encara, mas já promessa la guerra. Era un animal menace, ignorant le tas del sang, et désirable ta mossegada. Tu retenais ma main et j'aimais ton étreinte. Tu n'étais pas un homme encore, mais déjà promis à la guerre. Tu étais mon animal enfant, ignorant le goût du sang, et je désirais ta morsure. Et un jour, l'enfance finit, et la nuit vient. La poésie est malade. Les souvenirs sont venus mourir entre mes mains avec plus de violence que les jours vécus sur terre. Oh dire, oh combien nous aimions cette voix qui parlait sans mesurer l'arrogance humaine, cette voix plongeant dans les affres et les abîmes, cette voix dont nous avons souffert d'entendre les mots si tendres être rejetés et notre impossible consolation de n'avoir su agir à temps. Rhapsodie,
corps renonçant à la clôture. Elle travaille son élan à l'aune des tempêtes. Des armes mots pour prononcer sa blessure. Fussent-elles stridentes et orageuses, il faut écouter les larmes pour venir aux autres vues sèches. Tu y seras ton cœur jusqu'à sa montagne verbale, où lumière applaudit colère. Rhapsodie rouge, en elle fait un cri, plus dense que l'hiver, plus brave qu'un volcan enragé. Tu n'allumeras pas la radio. Tu garderas seulement l'écho des tourterelles, la cocagne froissée du temps. Les murs couvrent l'absence, l'accent remplit, le temps étouffe, le vent nous prend. Tu n'ouvres plus un livre, pas même un poème pour te défendre, pas même le réel de ta hanche qui me frôle. Nous gardons le silence. Rocher, surgit des limbes de l'océan, nourri des feux des volcans, au passage des tempêtes, dans l'ardeur des jours brûlants, le sauvetage n'est pas pour avoir raison des tréfonds des eaux mortes, mais des flammes vives. Il tombe comme un sac sur la première chaise et tend ses pieds meurtris sur la seconde chaise. Fatigue. Il a mal à la vie. Regarde ses mains flétries qui jamais ne s'affichent dans les romans sans patrie où passent des enfants graves et se rêve le printemps. Dérive. S'agit-il vraiment de rassembler quelque chose alors que tout s'en va, que tout brille, en fugitive poussière? Puis la nuit. De rassembler des mots à la place d'on ne sait pas quoi, qu'on a vécu, qui vient, de la poussière de mots, un poème. Je cultive mon sourire sans me soucier de comprendre davantage. Combien de fois te l'aurais-je dit, écoutant dans l'eucalyptus violacé les cigales recommencer toujours le même psaume ancien, broder le même motif lettre à lettre dans un coin de la nuit, le même chant fruste, aveugle, qui se déplie et s'étire tel un ruban pour aller s'enrouler à la taille rouge de la mer. Combien de fois? Voleur de foudre, compteur de feu, allumeur de flammes vitales, pour les âmes nous sommes des ingouvernables, vivants, vibrants dans le tempo des mots et des actes qui délivrent des égos mortifères, identités meurtrières, légendes assassines, de notre humanité qui saigne d'être assignée sans cesse à vivre. Que dis-je, à mourir, recluse, spartiate, recroquevillée sur elle-même, notre humanité qui saigne de se faire la guerre, notre humanité qui saigne d'avoir perdu la paix avec elle-même. Quel chemin, quelle plaine accueilleront vos pas? Quelles langues seront le terreau de vos songes? Quel livre pour donner aux ombres balbutiantes l'éclaircie d'un soupir? Quelle fleur allumer pour renaître en un souffle du brasier des forêts? Quelle cime gagner pour saisir la clarté dans l'épaisseur des nuits? Quel radeau à laisser à vos âmes errantes lorsque gît le berceau des rires de naguère, des clameurs envolées dans cet été sans trêve, lorsque l'hiver s'éteint, transit des souvenirs d'une pluie de promesses, lorsque l'aube surgit, privée d'antres fertiles. Quel chemin, quelle plaine, quel horizon sera? Le poème serait-il cette chose infime qui entoure le corps et l'absence,
Ce peu qui brûle et brûle encore dans la rose insoupçonnée. Que de ruines, de paroles abandonnées, en ce haut lieu où tant de choses se sont faites, lumière et feu. Ainsi en est-il, et ainsi en sera-t-il de nous-mêmes, qui traversons encore l'espace, l'être et le temps du peu. Enfin le soleil perd de sa force, renonce au dard de sa fournaise dans le monde englouti, qui ne peut s'alléger de son histoire. Mais l'air enclos dans une lourdeur de cendres brûlera encore la nuit d'insomnie. Sous quelle figure tutélaire tu apparaîtras comme un baume sur la blessure de l'incendie qui carbonise les jours de sécheresse. La nuit alors se désenlace de pigments à lever dans l'avivement des aurores. Prendre le large en ton île, rejoignant le feu des mers, y embraser l'offrande où le silence s'attarde, à l'estran de ton regard, toute région se perd, soleil posé sur ton visage et l'étendue, en un baiser toucher l'astre à la crue de notre âme, coquelicot effleurant son jupon. Nos ailes traversent la destinée des sources, partant quelque part avec nos bouches. Ici, tout est à sa juste place. L'amour frissonne d'un effacement de siècles encore. Trébuche une trouée de songes, temps figés, fulgurants, sur le drap incrédule à vol d'oiseau. Tu suels en la couleur d'abans l'oratge, quand respus d'estrilla l'ocell de la mar, et que les iscles semblen traux de l'admirer. Île nue, poussière d'Atlantide ressapée, tu as dû accepter, pieds nus, un cœur volcan sans peau de montagne, le temps trop court de la source jusqu'au sable, l'exil et le naufrage au départ des sentiers. Île advenue, tu as su tout improviser, pieds nus, l'avenir sans origine, les fleurs belles sans parfum, les fruits de passion déracinés, et l'embellie des sucres sur le venin des cannes. Île bienvenue, tu as su tout réconcilier, pieds et poings nus, l'ouragan, la berceuse, la confiance avec la nuit, le sable et la fertilité, et la genèse après l'exode. Île ballottée par les vents, vents bonimenteurs, ciel ravagé par les vols de freux, déjà se font entendre les remuantes hélices des arbres, les cris rancuniers d'oiseaux, survolant une rivière, son, appel, bruit, insolite, paysage privilégiant le rêve à la réalité. Sur las falaises du monde, comme un reproche apparent, l'oubel, et le suspas incessant dégaine la route qui récolte las couleurs de la terre.
îles que je chante, peins, sculpte, portent en moi, comme un enfant, de beaux éclairs sonores, meurent sur l'océan, désorientant sirènes et poissons. Dans le voisinage des îles, habitées de 1000 songes, dans le fracas du monde, nous avions la nostalgie du petit accordéon sur le pont. Les îles soudées par les rivières, tant de promenades dans l'insouciance, comme des envolées se posant sur le quai. Le soleil renversé nous poussait vers le rivage. Nous guettions le retour de la cigogne au ventre blanc, 7 fois, 7 jours, à l'attendre, debout, sur la même vague. L'île en face retenait, oubliait de respirer. La mer qui mélange les langues retenait son souffle sous l'eau. 7 fois, 7 jours, à sonder les nuages. Octobre sur le dos, novembre sur l'épaule, nos mains remplies de fétus de paille et d'amour, le cœur aussi vaste qu'Annie. L'uprinten editatus tem, legira impregnat sus la neo lutu visage. Dans les îles où je m'en irai, tout le monde aura les cheveux frisés, de longues jambes fuselées, encadrant rien que du bleu, et notre infini quotidien diluera dans l'espace une douceur de mangue. Dans les îles où je m'ennuierai, je rêverai de pâturages cernés de gros nuages gris, si je ne les ai pas oubliés. Dans les îles où je m'en irai, il n'y aura plus de miroirs pour y noyer tous les narcisses. Dans le bleu de la mer ardoisée, nous n'aurons pas plus d'importance que les piquants d'un l'oursin. Le jour se lève, ample d'une destination, la beauté du cri charriant la lampe des renaissances. Les forêts sont de longues traînées de temps. Elles sont des aiguilles qui percent la terre, déchirent le ciel, avec des étoiles qui tombent comme une histoire d'orage. Elles glissent dans leur bleu un rayon vif de souvenirs, l'humus de chaque vie où se pose une aile, légère, qui va au cœur. Les forêts sont des greniers peuplés de fantômes. Elles sont les mâts de voyages immobiles, un jardin de vent où se cognent les fruits d'une saison déjà passée, qui s'en retourne vers demain. Les forêts sont mes espoirs debout, un feu de brindilles et de mots que les ombres font craquer dans le reflet figé de la pluie. Les forêts sont des nuits très hautes. Les forêts sont un chant silencieux de naissance et de mort, la mémoire de saison qui se lève et retombe.
Les forêts sont du temps qui s'immiscent à travers troncs, branches, racines. Elles traversent le feuillage du jour, capturent l'ombre, capturent l'éclat. Elles sont la solitude disséminée, comme poussière de notre passage, une poignée de roches qui savent les âges. Les forêts sont des traits de craie noire, les lettres désarticulées de mots inconnus d'un matin qui hésite à venir. Elles sont des ossements qui lèchent l'invisible, une géométrie de souffle et de pas qui se perdent. Les forêts sont lièvres et renards, jungle d'insectes qui scintillent un soir d'été quand c'est l'hiver. Elles sont coyotes, ours noirs, originales citelles, jets bleus, mésanges. Elles dorment nues. Les forêts attendent le vent qui les fera tanguer comme des bêtes ivres, qui marchent vers leurs racines, si peu me fait vivre, quand c'est plein d'étoiles et que s'avance le poème. Les forêts sont des bêtes qui attendent la nuit pour lécher le sang, gratter la terre de leurs rêves, gratter l'écorce, boire l'offrande et se glisser dans un lit rempli de lucioles. Les forêts sont une planète silencieuse, une éclipse qui fléchit, le bois de barque à la dérive alors qu'on croirait tout immobile. Elles sont un dessin de nature morte ignorant les écrans sur lesquels on les regarde sans ne jamais les voir. Les forêts sont des chemins de fer, marée de l'esprit, un verbe qui se conjugue lentement, loin de Facebook, Instagram, Twitter. Les forêts sont des rivages accordés à mes pas, la demeure où respire ma vie. Les forêts sont le bois usé d'une histoire que racontent des lunes tenues à bout de bras, quand s'approche la nuit et le hurlement de nos peurs. Les forêts sont la mise en terre de vagues immenses et de mots que je ne reconnais pas. Elles sont un horizon de corps nus sur le plateau des heures qui bascule soudain. La danse très lente des ombres qui vient hanter la machine de nos pas. Et quand les brumes s'apaisent, les forêts sont une poignée de rayons plantés dans un sol durci, avec le réveil du temps. Elles sont les paupières tremblantes d'un espoir qui parle une langue d'écorce et de souffle, langue de tous les jours, humiliée, résistante, conquise, invaincue, qui trouble et promet, avec des mots de travers, de peut-être, mots de trop, où les temps se confondent. Les forêts parlent la langue du fleuve, celle d'algues et de limons, de rivières qui débordent, corps fous de joie ou emportés dans les remous de leur vie,
Elles disent nos mains d'obscurité, de frêle beauté, qui pèsent sur 2 mains. Mes forêts racontent une histoire qui sauve et détruit, sauve et détruit. Alors nous rêvons, comme la sève qui sera, comme le sang de ce qui n'est plus. Nous sommes auteurs de montagne parmi les brumes affolées. Rien ne nous appartient. Nous dénouons, nous réparons ce que nous pouvons. Les forêts sont de longues tiges d'histoire. Elles sont des aiguilles qui tournent à travers les saisons. D'est en ouest et tout au nord, elles vont jusqu'au sud. Les forêts sont des cages de solitude, des lames de bois clairsemées dans la nuit rare. Elles sont des maisons sans famille, des corps sans amour, qui attendent qu'on les retrouve au matin. Elles sont des ratures et des repentirs, une boule dans la gorge, quand les oiseaux recommencent à voler. Les forêts sont des doigts qui pointent des ailleurs, sans retour. Elles sont des épines dans tous les sens, ignorant ce que l'âge résout. Elles sont des lignes au crayon sur papier de temps, portent le poids de la mer, le silence des nuages. Les forêts sont un long passage pour nos mots d'exil et de survie. Un peu de pluie sur la blessure, un rayon qui dure dans sa douceur. Et quand je m'y promène, c'est pour prendre le large vers moi-même. Être poète, livreur de chants d'amour et d'alarmes, chanter pour respirer, écrire pour inspirer, embarquer dans tous les déluges, on désaltère les fontaines, dans le désert, seul voué à la noria, horizon vertical. Poète, on vit, on meurt de récuser les maîtres, les monstres, les murs et les armures, car au-dessus des tombes et des charniers, au-dessus des gibets, des croix et des statues, au-dessus des micros, des codes et des prières, quand les dieux n'ont pas l'œil sur leurs écritures, il y a la floraison des paroles, de pollen, de sang, de sève et de cisade, l'horizon éclairé par le poète vigie. Poème, ô mon rituel, ensemence le chant des morts quand viennent les témoins de l'éternelle nostalgie déposer leur offrande. Soudain, les phrases dans mon carnet se débarrassent de leurs points et de leurs majuscules. Elles ne veulent pas se finir ni se commencer. Cette langue disparue au lyrisme candide, épouse-la. Parle, que tu deviennes de la parole flambante, de la parole vivante, du poème et aussi de l'effacement de poème. Que par toi chantent les oiseaux des haies et ceux des lèvres entr'ouvertes. Que vienne, ô ma douce attendue, ce baiser d'oiseau et cette infime brûlure d'aimer encore.
Moi, je viens de tout près, d'un instant clair, d'une aube réconciliée, d'un silence qui chante. Le temps, lentement, m'a réveillée de moi-même. Des outils sont épars dans ma tête. Moi, je marche sur les notes qui me font un tapis chantant. J'écris sur de belles pages de musique. La lumière tâtonne. Une humeur de brume perle sur les vitres. Entre un feutré de fougères et d'herbes folles. La rivière ondoie comme une femme heureuse. Je savoure cette île, offrande de fuchsia, flambée de sorbier, des mesures d'eau, quand l'œuvre égrène son chapelet d'étoiles. Nous, orphelins nés muets, écrasés d'ombre et de soleil. Nous, malgré eux, malgré tu, malgré ils, malgré mort. Nous tous, musiciens sans les racines, avec dans le sang la sève improvisée, jour entrouvert en blouse, Kala Jagahira. Nous avons recréé la liberté, dans les violons du marronnage et les partitions des tambours. La liberté et l'harmonie, clé musicale échappée au trousseau, bricolage de rythme hérité de l'avenir. Comme tout le monde, j'avais prévu d'être mortel. Mais la sève du poème a consumé ma feuille de route. Je crois que voici venu le temps des remerciements. Je tenais
En premier lieu, à vous remercier à tous d'être venus pour nous encourager et apprécier ce magnifique récital qui est aussi le fruit de tous les poètes français et occitans qui sont aidés par l'Académie des Jeux Floraux. Dire un grand merci aux musiciennes. Je pense qu'on peut les applaudir en même temps. Ce sont les musiciennes du groupe Sol. Je vous invite tous à aller voir ce qu'elles font sur leur Instagram notamment. Et je sais d'oreille sûre qu'elles vont bientôt se représenter au Bikini à Toulouse. Donc je vous encourage à aller les voir. Et aussi remercier bien entendu les récitants, Sophie, Emmanuel et Pauline. Apporter un léger rectif, car sur le livret que vous avez eu, certains, dans la distribution, il y a marqué Roméo Teycèdre, qui n'a pas pu venir, et donc c'est Pauline Gonzalez qui a pris son relais, et il y a seulement 2 jours qu'elle ne peut réaliser ce spectacle. Et enfin, remercier toutes les personnes de l'ombre qui ne sont pas sur scène, mais qui ont beaucoup contribué à ce projet. Madame Dubiot, Monsieur Saubion et Madame Davoineau, qui sont les responsables du CLAP et qui ont accueilli cette année beaucoup de rencontres de l'Académie des Jeux Floraux. Madame Gérardin, la directrice de recherche. Et enfin, remercier toute l'Académie des Jeux Floraux, les académiciens, les poètes, et en particulier Monsieur Dazébrun et Madame Mélodie Sora et Lydia Prétas, qui m'ont bien assisté dans ce projet et qui m'ont beaucoup aidé. Dire un mot pour Capucine Amalbi qui s'est présentée devant vous au début et qui a dû s'en aller avec un accompagnement d'un tromboniste. Elle a dû s'en aller car elle est très demandée, mais elle a pris du temps pour venir jouer, donc on peut la remercier même si elle n'est pas là. C'est